gospel revival ropui tak pathian ang tong tar na sa ang subang soren zaina halan mo kal khum sum sum ten krista ta tin han tabela khovel biten ang maswa ni kon ke ni suan kan rasa ni ma pathian ral thu mo dal sa mo ni ka kan soi ni pathian ropui na to na pamata lo na ti la sa